Chingrum lonang, longri cheraikom lonang pu athepi enponsi, Jangmi po niphai 7 arni adap porphai 9 malom pen, Karbi Anglong pen Nagaland, Dimapur ahoi, Lahorijan Karbi Rongbarim along rat chingrum amei padopon. Karbi Rongbarim along rong isi chingrum pen chethan chimumpon rat amei along Karbi Rongbarim ameiphu Molen Teron kachepahemphupon amei along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun. Bangso ahut EM Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi, PWD Board Chairman Longsing Tokbi, Sardili Bey, Mohon Tisso atum ta chetongdun. CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kahumri dam ahut alangli pen lam kethan ahut lamchak kachepipon ateng ke neli sitame methang alongri lapen khei chinghon-o apotsi Karbi kesung apor ahut un-an pen cherap chetodunji. Laso pen ajok Karbi Rongbarim aphan ta longle patta tame piponlo. Lapen anparta Rongbarim aphan ajat akesung ahut sitame kaiketa cherap chetodunji pusi lamchak chepipon. Sita longle longlo pura mo aphi kachojorpo abangke choklemri pusi than pare tekang. Neli nangtum aphan pangdak bolo bolo itu. Akejoi pen. Dak atiang nangkedo-olang. Dak tovar pen chenglok. Community hall pen chenglok. Ladak school building ta nangji, mo aphi school ta nangji. Lapen ke dak penene hill development ta nangji, dak kapathu adim ta nangji, lahai asai ingdeng name, pijo pijo keklem ponji aphan, bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo pachinilo ton lalitum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, ইয়াত গৌতম বস্তি Bangso amei jutdet aphi arni kangsam porphai 5 apor pen khei longri alunjir kelunver abangphu nongnam kachethang klong abangphu lunsepo Monkiri Bey pen jumesen jumesen alunjir lunponsi chetongdun arat atum aphan ning parongponlo. Kono purthimi akemang along pachetongdunsi latum aphan longle patta kejoi piponlo, don 300 sose abangphu bangphi atum aphan longle patta kejoi pilo. Lapen ke dak aron barim atum aphan ilitum choro nangji, ladak interstate border Nagaland adui lo, laso adui dia thir thip thip luk pen ka ladak kedoji aphansi neli choningri tanglo. Lapen ke alanglitum aphan si choningri abang ke lapulo, dak alanglitum aphan longle patta pilo seta along kaprek latum jor longle aphansi neli choningri tanglo. Dia along kaprek jor long pulote alangtum apatta abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen cancel detpo. Lasi dak abang ke, ladak abang ke mama patta kepi-an ta ilitum Anglong aso atum aphansi patta kepi. Lasi dak jate ilitum dak adui abang ke kethir thipji aphansi neli dak longle patta kepi. Lasi alangtum aphan chorolo, Molen Teron akehai pen chenglok alanglitum a-team ladak kedo-an atum aphan neli dak amekar kedo-an aphan ta ning aklong pen chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen pipi asai angdeng ma keklem ponji, ba pipi ma kerapdun nangji, ladak laso aklim, ye thengpi aklim akejoi pen pipi pen chenglok, lapen thesere thekengbong aklim akejoi pen pipi pen chenglok, lahai tame avar sai tame neli piponpo pusi tangdak pon. News report, KTV News.